Deputadu Patrocínio Fernandes husu ba tribunál labele sai fali forsa ba grupu ruma hodi hasai povu ki'ik nia direitu. Membru Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT ne'e informa ba jornalista sira iha uma fukun Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 20 tinan 2023. Patrocínio afirma, tribunál ne'e harii atu fó esperansa ba povu, la'ós sai forsa ba grupu ida ka rua, hodi hamate fali povu kbiit-laek sira. Nune'e nia hakarak solidariza asaun Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hamutuk ho povu ki'ik ne'ebé halerik ba justisa no lia-loos, polítiku sira tenke brani hodi kontra desizaun ne'e sala. Barbarak tebetebes hosi sosiedade sivíl, hosi bankadas opozisaun, hosi tribunais sira kona-ba atus de ne'ebé nia halo hanesan umanu, hanesan líder ida ne'ebé hatene didi'ak objetivu ba independénsia, luta ba libertasaun, ba independénsia, nia koñese didi'ak objetivu saida maka ita harii Estadu, hodi iha ita iha órgaun soberania haat, Prezidente da Repúblika, Governu, Parlamentu, ho mós Tribunál. Ne'e hotu-hotu instrumentus Estadu ninian ne'ebé harii atu fó esperansa ba povu iha justisa. Tribunál ita harii para atu halo saida? Harii tribunál para atu fó esperansa ba povu, katak sira iha esperansa kona-ba lia-loos no justisa. Tribunál labele sai fali forsa ba grupu ruma hodi bele halo intimidasaun, hasai povu ki'ik sira-nia direitu. Tanba ne'e ha'u hakarak nu'udar reprezentante do povu, hakarak solidariza asaun ne'ebé maun boot nian hamutuk ho povu ki'ikoan sira ne'ebé halerik ba justisa, halerik ba lia-loos. Tanba presiza duni tenke iha polítiku sira ne'ebé iha brani hodi hatete katak desizaun sira-ne'e sala. Tanba ita-nia Konstituisaun hatete katak tribunál de'it mak nia desizaun ne'e loos liu ona. Ne'ebé ita hanoin katak ema sira iha tribunál ne'e Maromak hotu. Sira-nia desizaun ita hotu tenke adora. Maibé depois ita kuandu haree desizaun hosi 2000 hodi mai tinan 20 nia laran, ha'u pelumenus nunka haree desizaun tribunál ida ne'ebé pelumenus a favór netik ba povu ki'ikoan. Povu ki'ikoan nia oan mate iha sela laran. To'o ohin loron ita la hatene desizaun tribunál to'o ba iha ne'ebé. Maibé tribunál nia desizaun lalais, lalais loos bainhira iha grupu sira ne'ebé iha forsa ekonomia hodi duni sai povu husi ninia hela fatin, maka loroloron ita asiste tribunál ninia desizaun maka iha Dili laran. Lakleur duni povu iha parte ida-ne'ebá. Lakleur hasai povu iha parte ida-ne'ebá. Lakleur hasai povu kbiit-laek iha parte ida-ne'ebá. Hasai sira husi sira-nia hela fatin. Sira halerik, la iha ema ida rona. La iha nein polítiku ida hamriik netik iha sira-nia oin dehan katak ita sei hadi'a setór justisa para atu bele fó justisa ba ita-nia povu. Ne'e duni, ha'u nu'udar reprezentante povu ida ohin, ha'u hakarak atu hatete katak sorte Timor-Leste, sorte iha líder ida hanesan maun Xanana. Para iha nia povu iha situasaun ida ne'ebé halerik kona-ba justisa, nia kompromete ninia naran boot nu'udar lideransa, ninia ne'e hotu foti risku atu bá hamriik defende ninia povu ida-ne'e. Tanba ne'e mak señór Vise-Ministru iha ne'e kaer ba kompromisu nonu governu ninian kona-ba reforma sira ba, liuliu ba setór justisa, favór ida governu tau matan ba reforma sira-ne'e para ita hadi'a. Hadi'a. Tenke hadi'a duni. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak atu fó. Ha'u hakarak atu aumenta tan de'it katak intervensaun ne'e la'ós nia foin halo kuandu nia asume ona kargu Primeiru-Ministru, lae. Bainhira nia seidauk sai nu'udar Primeiru-Ministru, nu'udar de'it sidadaun baibain ida, nia partilla ona ninia sentimentu ida-ne'e ba uma-kain hitu ne'e bainhira kuandu tribunál atu bá halo eviksaun ba sira iha ne'ebá. Ne'ebé, Ohin, iha deklarasaun polítika, ha'u la ko'alia iha ne'e katak tribunál loos ka la loos ka ida-ne'ebá mak loos, mas nu'udar polítiku, hakarak fó ha'u-nia apoiu polítiku ba intervensaun sira hanesan ne'e, para hadi'a Estadu ne'e, para Estadu ne'e bele fó esperansa ba povu ki'ikoan. Obrigadu. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e observa durante ne'e tribunál seidauk defende didi'ak povu ki'ik sira-nia direitu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.